Туркмӕ цӕуӕм, Туркмӕ цӕуӕм, Ӕнӕбары цӕуӕм, лидзгӕ кӕнӕм, Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Айразмӕ мӕ къухтӕм ӕрбафтыд Хъуыбадты Темырболаты чиныг. Цымыдисаг мӕм фӕкаст. Бӕрӕг у бирӕ азты, йӕ зӕрдӕйы цы уыд, уыцы мысинӕгтӕ дзы ӕргомӕй кӕй ныффыста, уый. Бӕлвырд радзырдта, Туркмӕ куыд ӕрбалыгъд ӕмӕ цы зындзинӕдтӕ федта, уыдоны тыххӕй. Нудӕсӕм ӕнусы дыккаг хайы суанг ӕссӕдзӕм ӕнусы дыууынӕм азты онг хуыздӕр амонд агургӕйӕ ирон адӕм цыдысты Туркмӕ. Иутӕ сӕ райгуырӕн зӕхх ныууагътой кӕйдӕр рӕсугъд ныхӕстыл бауӕндгӕйӕ, иннӕтӕ сӕ дины фӕдыл ацыдысты. Кӕмӕндӕр та революцийы фӕстӕ тӕссаг уыд Ирыстоны цӕрын. Ууыл рацыд бирӕ азтӕ. Ирон, ирыстойнаг, адӕймаг. Цыма ныртӕккӕ та куыд цӕры а бӕстӕйы? Размӕ цӕуы ӕви фӕстӕмӕ кӕсы? Революцийы раздӕр махонтӕ хъӕздыг адӕм уыдысты, зӕххы хицӕуттӕ уыдысты. Фӕлӕ революцийы уӕд хӕхтӕй фӕстӕмӕ куы рцыдысты, коммунисттӕ уӕлахиз куы сты, уӕд сӕ цард аивт. Революцийы фӕстӕ алцы хорзмӕ цӕугӕйӕ, оцы кусӕг адӕм чи уыдысты, уыдон нырма сӕ мӕсты нӕма райстой. Адоны марын хъӕуы. Адон махӕн нӕ фыдӕлты кусын кодтой, мӕ сын ӕхца нӕ фидтой, ӕнӕуи махӕй чызг нӕ истой, махӕн чызг нӕ дӕттынц, ӕндӕр ӕндӕр. Адоны ногӕй-ногӕй алы бон тӕвд кӕнгӕ мӕ цы тӕрсын кодтой. Yok yok. Gelmeyeceğim Can. Can diyor ki şey yapalım istersen diyor yani arabada sıkışmayın diyor. Biz de nasıl gideceğiz diyor. Gelelim hep beraber gidelim. Ya gelmesine gerek yok. Ama burada buluşmak daha iyi. Mezarlıkta buluşmanın bir anlamı olmayabilir. Tamam siz buraya gelin o zaman. Daha bitmiyor. Burada çekimler yapıyorlar. Çekimler bitsin. Şimdi bizi çekiyorlar. Темырболаты ӕгӕр фылдӕр нӕ фӕндыди ардӕм цӕуын, фӕлӕ йӕ хойы Туркы цӕрӕг Хосонтӕй Муссӕмӕ кӕй радтой, мӕ йӕ мад ой тыххӕн мах дӕр чызгимӕ иумӕ Туркмӕ ацӕуӕм, зӕгъгӕ, куы иу къуымы скодта, уӕд цы кӕна, алчидӕр зыдта, ай Дугуры уӕздӕттӕн кӕй у, ой зыдтой. Мӕ оцы тарстӕй Туркмӕ ралыгъд. Дӕс азы раздӕр Кавказмӕ фыццаджыдӕр куы ацыдтӕн, уӕд тынг стыр иу лӕвар мын ракодтой. Мӕнӕ ацы къам. Ай мӕ фыды фыды фыд у. Мӕнӕ ацы лӕг. Мӕнӕ ахӕм та йӕ хистӕр ӕфсымӕр Мырзабег. Ай ном хуынди Илас. Ай ном та хуынды Мырзабег. Ацы къамы мын Мырзабегы фырты фырт Эльбурус мын балӕвар кодта. Мӕ фыд Темырболат йӕ мӕлӕтӕй дыууӕ азы раздӕр сӕ кӕм цӕрынц, уыцы хӕдзары кӕрты мӕ мадимӕ иумӕ ацы къамы сисын кодтой. Мӕнӕ ай Темырболатимӕ, мӕ фыдимӕ иумӕ Туркмӕ чи ӕрцыди, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Алихан. Мӕнӕ ай та мӕ фырт ныр Холландӕйы цӕры. Ай фыццаг хатт куы ацыдыстӕм, уӕд Изолдӕ ирон гӕрзтӕ скӕнын кодта мӕ ацы къамы афтӕмӕй систам. Нӕ мыггагы бӕлас Исламбег иу чиныг скодта, ом Дыгуры комы цы мыггӕгтӕ уыдысты, уыдоны бӕласы йедтӕ иууылы фыст уыдысты, фӕлӕ ацы къамы хуызӕн иууыл иумӕ не сты, сыфтӕ ӕндӕр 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 сыфты къорд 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 афтӕмӕй сӕ равдыста. Ӕз та интернеты руаджы, компьютеры руаджы ацы таблет сарӕзтон. Мӕн ахӕм бурсӕй мах хӕдзары ӕвдисы. Ельцин ӕндӕр уыдоны афоны куы уыди, уӕд ӕз ын загътон, кӕд дӕ фӕнды дӕ райгуырӕн бӕстӕм ацӕуӕм, зӕгъгӕ. Мӕ нӕ амардзысты нӕ, загъта. Уыцы хъуыдыйы хуылфы уыди. Фӕндыди, фӕлӕ тӕрсгӕ дӕр кодта. Цыма коммунист йе уайтагъд афтӕ нӕ фӕуыдзӕн, уый зыдта. Мӕ мад ирон уыди. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ирон фынг куыд саразын хъӕуы, хӕринаг куыд фыцын хъӕуы, уыдоны зыдта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Туркы адӕмӕй тынг стыр лӕгтӕ ӕрдзуры сӕрдартӕ, ӕндӕртӕ махӕн нӕ мӕгуыр хӕдзармӕ ӕрцыдысты, бадгӕ кодтой, мӕ фыдимӕ дзырдтой сахат, дыууӕ сахат, ӕртӕ сахат. Махӕн тынг кад кодтой, ой дӕр уын зӕгъон. Мӕ фыд, мӕ мад, мӕ фыды фсымӕр ӕрдзурмӕ. Мӕ иу, иу хатт-иу ацыдтӕн мӕ одонмӕ иу цалдӕр бон иумӕ цардысты. Ӕз фӕстӕмӕ зилынмӕ куы хъавыдтӕн, уӕд кӕсын мӕ мӕ фыд ӕнкъарды. Мӕ цӕмӕн ӕнкъардтӕ, зӕгъгӕ йӕ бафарстон. Мӕ мын загъта, ды куы ацӕуай, уӕд ме фсымӕр иу къуымы, ӕз иннӕ къуымы баддзыстӕм, мӕ дзуринаг ницы ис. Афтӕ йын зӕгъын, цал азӕй рынмӕ ацы хӕдзармӕ цы уазӕг ӕрцыди, уыдонӕн иууыл Кавказы дӕ бонтӕ куыд ӕрвыстай, уыцы хӕсты бонты цы зындзинӕдтӕ федтай, уыдоны ныффыс загътон. Мӕ афтӕ мӕм ныккасти, уый фӕстӕ йӕ къух мын равдыста. Темырболат хъӕды куыст кодта. Уым фӕйнӕгы даргӕйӕ йӕ къух ӕнгуылдзты кӕрӕттӕй атахын кодта. Фӕлӕ ныр уыцы мийы хабарӕй фӕстӕ ӕнахуыр хӕцын байдыдта йӕ къарандасы. Мӕ йӕ фыстытӕ хорз нал уыдысты. Мӕ цыма кӕнын фӕраздзынӕн, загъта. Мӕ зӕгъын, архай, цы кӕны? Ацы чиныгӕн Туркы царды иууылы нӕ ныффыстон, нӕ мыхуыр кӕнын кодтон. Туркы адӕм ахӕм миты хорз не мбарынц. Ӕз йӕ мӕлӕтӕй иу аз раздӕр ӕз 45 аздзыд куыстӕн мӕ райгуырӕн боны ацы чиныг ой дӕр уын равдисон мӕнӕ. Йӕхи къухӕй фыст Еды копитӕ. Темырболаты фыстытӕ мӕнӕ адон сты. Ай та мӕхи къухфыстӕй уӕд. Ныр афтӕ фыссын нӕ фӕразын, фӕлӕ ныффыстон. Рынчындонмӕ куыд ахастам, цытӕ сси. Йӕ тугдадзинтӕ йӕ нал цыди дон, йӕ туг нал цыди, мӕ йӕ зӕнгӕ нал кодтой. Мӕ ӕз Ӕртӕ мӕй цыдӕр рынчындоны иумӕ уыдыстӕм Темырболатимӕ йӕ фӕстаг бонты. Мӕ ом ай оцы маст бонты ӕз мӕхуыдӕг мӕхи тыххӕн ныффыстон мӕ афтӕ. Ирыстоны цӕрут, мӕ оцы царды аргъ не мбарут. Фӕлӕ ӕндӕр рӕттӕм куы ацӕуат, уӕд куыд кадджын у, куыд цытджын у, ой базондзыстут. Фӕлӕ ӕз Кавказы уазӕгуатмӕ куы ацӕуын, уӕд мӕ улӕфт дӕр аивы. Куыддӕр мӕхи парахат, хъӕлдзӕг. Мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ куы фенын, уӕд хъӕлдзӕг вӕййын. Ай ӕндӕр цард у. Статистикы нӕм нӕй, ой бӕрӕг нӕу, ой та цӕмӕн Туркы паддзах статистикы нӕ фӕрсы, кӕцы ӕвзагӕй дзурыс, кӕцы мыггагӕй дӕ, ӕндӕр зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕхинымӕр кӕй йед кӕнӕм, Аланы клубы сӕрдар Садреттин Истанбулы дзырдтытӕм гӕсгӕ афтӕ ӕнхъӕлдӕн мӕ 10 000 цыдӕр Туркы ирӕттӕ дзы ис. Фӕлӕ омӕй ӕддӕмӕ ой дӕр дын зӕгъон, тынг бирӕ нын хӕрӕфырттӕ ис. Мӕ нӕ хӕрӕфырттӕ нӕхи ӕрвадтӕй фылдӕр ирондзинадмӕ тыхстдӕр сты. Нӕ хотӕ ирондзинады сӕ цотӕн хуыздӕр йед кӕнынц, амонынц, уарзын кӕнынц. Ӕз фыццаг куы ацыдтӕн мӕ дуканимӕ куы ацыдтӕн, мӕнӕ сымах дамгъӕтӕй клавье кӕй зӕгъынц, ой агурын, мӕ иронау дзурын, мӕ ом ӕрыгон лӕппу худгӕ мӕ цӕсгоммӕ кӕсы, иронау не мбар. Фӕлӕ фӕстӕдӕр куы ацыдтӕн, ацы фӕстаг цыды, уӕд кӕсынмӕ уынджы салдаттӕ дӕр иронау дзырдтой, фехъуыстон. Уынг ирон ӕвзагы хъус уайтагъд ис. Мӕ уой мӕ зӕрдӕмӕ ацыди. Ныр махмӕ дӕр цалдӕр азӕй рыммӕ фӕсивӕд кусы, иронау куыд базоной, ой тыххӕн. Ӕнӕуи ӕз дӕр иу цалдӕр хатт ахуыргӕнӕгӕй ацыдтӕн ацы Черкес клубмӕ. Мӕ уым 15 цыдӕр ахуыр дзаумӕм ӕрцыди. Фӕлӕ ацы рынчындзинады уӕдӕй ахӕлиу стӕм, нал кусӕм. Фӕлӕ мондаг сты ирон еды ахуырмӕ алчи. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр йӕ къӕхтӕй йед у, мӕ уый тыххӕн сабыргай ӕрцӕуынц. Selam. Geç hadi. Çıkarma istersen. Değil mi? Valla Asuman galoşum varsa. Galoşun var. Sen otur ben sana giydireyim. Burada hoş merhaba. El sıkmıyorlar. Gel. Merhaba. Merhaba. Yenge. Ме рвад Айдӕмыры фырт Джан хуыйны йӕ ном. Sen de gel yanıma. Nasılsınız? Ne var ne yok? İyisiniz. İyi vallahi şükür. Ныр мӕнӕн мӕ цардӕмбал туркаг у. Мӕ лӕппу нӕ базыдта иронау. Фӕлӕ Ирыстоны афтӕ нӕу. Фылдӕр хӕдзӕртты цардӕмбал дӕр ирон, иннӕ дӕр ирон, дигорон, ӕндӕр. Хӕдзары хуылфы иронау куы дзурой, уӕд уыдзӕн. Скъолайы нӕ уыдзӕн. Хӕдзары, хӕдзары уыйнаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ иунӕг. Иууыл поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕйӕ ой зонды баззайы. Куыд дзурын хъӕуы йӕ мелоди, йе ндӕр. Кавказы тыххӕн, ӕнӕхъӕн Кавказы тыххӕн цы фыстытӕ ис туркагау, оцы чингуытӕ. Ацы чингуытӕ сӕ фылдӕр иронау фыст сты Тӕркӕй Туркмӕ, ирон хабӕрттӕ Гайттаты Сергей. чиныг Нарты кадджытӕ, ам дӕр дзы ис Нарты кадджытӕ. Мӕнӕ ирон инглизагау ӕмӕ уырыссагау дзырдуӕттӕ. Кӕцы чиныг мӕм ӕнцой кӕсы, ой тӕлмац кӕнын. Ом чиныг федта ирон хабӕрттӕ, зӕгъгӕ. Уыдоны тӕлмац кӕнын Мӕ дзы бирӕ дзырдтытӕ та нӕ зонын. Цӕмӕн ой та ӕвзаг лӕугӕ нӕу, кӕдӕмты цӕуы. Сымахмӕ дӕр ныр уырыссагау дзырдтытӕ райсын. Ой, нырма ног нӕу, разӕй дӕр уыди. Та цыппар дзырдуатимӕ иумӕ кусын. Мӕ зын вӕййы. Ирон ӕгъдӕуттӕ махӕн дзурын нӕ хъӕуыди. Хӕдзары хуылфы цы ӕгъдӕуттӕ уыди, уый федтам. Мӕ мад мӕ фыдимӕ куыд дзуры, мӕ фыды ӕфсымӕримӕ куыд дзуры, уазӕг куыд цӕуы, цы митӕ кӕнынц. Темырболат уынг-иу куы цыдыстӕм, ӕз йӕ рахиз фарс, йӕ галиу фарс цӕуын, уымӕ гӕсгӕ-иу бафхӕрдта, кӕм цӕуыс, уымӕ кӕс, йӕ галиу фарс цӕуын хъӕуы хистӕрӕн. İstanbul Teknik Üniversitesi elektrikы бацыдтӕн. Ой фӕстӕ вӕллоз дӕр загътой, мӕ ме мбӕлттимӕ хъазгӕйӕ цӕмӕн ацӕуон, ма ацӕуон, зӕгъгӕ, хъуыды кодтон мӕ зынӕй мӕ ахастой, аластой, ома мӕнӕн мӕ арифметик, математик, геометри ой хорз уыди, зоныс? Мӕ ома уыдонӕн ххуыс кӕндзынӕн экзамены, зӕгъгӕ, мӕн уыцы фӕндагмӕ раластой, ӕз дӕр хъазгӕйӕ кӕцымӕ, кӕцымӕ, кӕцымӕ мӕ загътон, архитектор факультейы чызджытӕ рӕсугъд сты, ӕз уырдӕм цӕуинаг дӕн, загътон мӕ, афтӕ иу хъаст ныхасы уӕлӕ сси. Ӕртиссӕдз азы Ирынмӕ Анкарайы дӕн. Ӕрдзурынмӕ ӕртиссӕдз азы раздӕр ӕрцыдтӕн. Анкара ӕнцондӕр горӕт у, йед змӕст у Истанбул. Истанбул адӕймаг дыууиссӕдз азы куы цӕра, уӕддӕр Истанбулы уынгты нӕ базондзӕн, кӕдӕм куыд цӕуинаг уой, зын у. Мах Анкараомӕ гӕсгӕ йед у ног горӕт у. Истанбул цал аздзыд горӕт у, омӕ гӕсгӕ йед цы ныр 100 аз нӕма сси горӕт куы сси уӕдӕй рынмӕ. Раздӕр мӕ фыды ӕфсымӕры ингӕнмӕ алы хатт дӕр афтӕ цӕуӕм. 100 метр цыдӕр у. Фӕлӕ мӕ фыдимӕ мӕ мад кӕм хуыссынц, уырдыг сӕрӕстӕй ацӕуӕм. Раздӕр Алиханы ингӕны пысылмон ӕгъдауӕй йын Фатиха кӕсӕм, ой фӕстӕ разилӕм мӕ мӕ фыдимӕ мӕ мад иу ингӕны сты мӕ ом одонимӕ. Хӕдзары уынгӕ-уынгӕ федтам афтӕ. Мӕ фыд Темырболат, Хъуыбадты Темырболат ӕмӕ иумӕ йӕ цардӕмбал мӕ мад Фаткӕ туркагау та йӕ ном хуыйны Фатма. Рухсаг уӕнт. Уазджытӕ рцыдысты. Мӕ абонӕй рынмӕ дӕу тыххӕн дзурынц, мӕ ныр дӕ минӕвар кӕм ныффыстай, оцы едей. Чиныгӕй ме мбӕлтты разы хуыздӕр мӕм чи касти, афтӕ-иу сыфы кӕсинаг дӕн. Dalga geçiyor, geçmiyorsun ya, inan doğru söylüyorum. Bizimkiler şehirden binecekler ve benim millilerden olduğum için oradan binmemin tehlikeli olabileceğini söylediler. Ben de buraya geldim. Çok sevinmişti. Beni kendi vagonlarına götürüp annesi ve babasıyla tanıştırdı. Bir süre sonra gençlerin oynadığı yere döndük. İdareciye beni göstererek misafir diye takdim etti. Амӕй еу сӕдӕмӕ 140 анзи раздӕр ӕрцудӕнцӕ мӕ фиддӕлтӕ Чиколай, Чиколай фиццагӕй Туркмӕ. Туркмӕ ку рацудӕнцӕ, заводмӕ хӕстӕг еу горӕт ес Карс хунуй, оме байзадӕнцӕ еу 10 анз, уотӕ зӕгъунцӕ, 10 ӕма 15 анзи уойбӕрцӕ. Уой фӕсте ба сабургай медӕмӕ бацудӕнцӕ ма еу Сивасмӕ, Сиваси еу минкъий байзадӕнцӕ еу ӕртӕ анзи ба цуппар анзи оме. Уой фӕсте ба хенур кӕци гъӕу цӕрӕм, Йозгат хунуй сахари ном, фал нӕхе гъӕуи ном Пойразли хунуй, уордӕмӕ ӕрцудӕнцӕ. Карси ку цардтонцӕ, уӕд фӕндӕ адтӕй фӕстӕмӕ цӕун дӕр. Уой фӕсте ами цӕрун ба байзайун ба уруссай хӕццӕ Турк тухунмӕ ку байдайдтонцӕ, уӕд цӕун дӕр амал нӕ ма ами байзадӕнцӕ. Гыццыл ку адтӕн минкъий, уӕд уотӕ Иристони дӕр берӕ нӕ зудтам. Айдагъ мӕнӕ Чиколай фегъустан, мах цагътанцӕ, Кавкази ӕрцудан, Чикола адтӕй нӕ гъӕу, ордигӕй ацудӕнцӕ. Ма айдагъ уой фӕйдтон, ма айдагъ Чикола загътон Чикола куд гъӕу уодзӕй, чи уодзӕй, кӕми ӕй, чи ӕй. Еу 10 анзи раздӕр фиццаг рандӕ Иристонмӕ нӕхе гъӕумӕ Чиколамӕ ма уӕдӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕццудӕй фӕйдтон. Ӕвзаг дзорун дӕр ӕнцондӕр ӕй. Енур мӕ фиди хӕццӕ дӕр ӕндӕр истити хӕццӕ дӕр дзорун, е ба гъӕумӕ ку цӕуӕн, мӕ фидӕлти хӕццӕ дӕр дзорун, фал берӕ си дзорун нӕ фӕразӕн ам. Фал Иристонмӕ ку цӕуӕн, Иристони хӕстӕгутӕ ку фӕйнӕн, ӕмбӕлттӕ ку ӕссерӕн, уӕд дзорун дӕр ӕнцондӕр ӕй, естер ӕнцондӕр ӕй. Уомӕ гӕсгӕ берӕ архайӕн мах дӕр. Ӕз алли бон дӕр мӕнӕ Иристони хабӕрттӕмӕ дӕр кӕсун, чи ес, чи нӕййес, мӕнӕ коронавирусмӕ гӕсгӕ Иристони чи хабӕрттӕ ес, куд цӕуй, уомӕн дӕр кӕсун, цал адӕн рамардӕй, куд цӕуй, зӕгъгӕ. Охӕн уордӕмӕ хе бӕттун ку кӕнун фӕрази, уӕд ӕгъдау дӕр ӕнцондӕр цӕуы, дӕ ӕвзаг дӕр ӕнцондӕр цӕуы, ма нӕбал фесӕфӕн. Нӕхе культурмӕ гӕсгӕ цардтонцӕ, куд адтӕй нӕхе киндзӕхсӕвӕртӕ дӕр, нӕхе зиантӕ дӕр куд ӕскодтонцӕ, уӕд охе нӕхе ирон культурмӕ гӕсгӕ цардтонцӕ. Фал уомӕй фӕстӕдӕр исте сабургай-сабургай нур мӕнӕ адӕн ӕндӕмӕ цӕун сахарти цӕрун ку райдӕдта, уӕд уойбӕрцӕ ӕгъдау дӕр нӕ байзадӕй. Енур гъӕуи ку цӕуӕн, мах дӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ иститӕ фейнӕн, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цӕрунбӕл архайӕн, фал мӕнӕ сахари хурфи ӕндӕр адӕни хӕццӕ ку цӕрӕн, уӕд ӕй кустӕй хӕдзарӕмӕ, хӕдзарӕй кустмӕ цӕуӕн ма уойбӕрцӕ ӕгъдау дӕр ма гӕсгӕ неци Ben кӕнӕн. bunu satsam diyor, tam madde alamıyorum diyor. Sıkıntım bu. He. Ondan adam diyor ki şey yapamıyoruz hani gelmiyoruz diyor. Şu an istersen al götür. Mesela en büyük Хъӕбӕр sıkıntımız фӕндуй сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр дзорун дигоронау, нӕ ӕвзаг мабал фесавӕн, уой. Ардыгӕй куд кӕнӕн, уойбӕрцӕ нӕ зондзӕн, фал хъӕбӕр фӕндуй яли анз дӕр, еу мӕй дӕр, еба дууӕ мӕй дӕр Иристонмӕ ку цӕуай ма Чиколай нӕхе хӕстӕгутӕй ку байзайай, уӕд е дӕр еститӕ базондзӕй, еститӕ куд. Ма уотӕ шей кӕнун, Хуцау ку зӕгъа, ку уа, уӕд Иристонмӕ дӕр цӕудзӕй ма уӕд уоми базондзӕй, еститӕ кӕндзӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй журналист гъуддаг. Ма мӕнӕ ку ахур кодтон, уӕд ӕй фӕндӕ дӕр адтӕй журналист кӕнун. Ма бацудтӕн журналисти факультетскӕмӕ ма уоми адтӕн işte цуппар анз ахур кодтон. Уой фӕсте ба еу анз ӕвзаг ахур кӕнунмӕ ебаши ма Европмӕ рандӕдӕн Францимӕ, еу анзи Франци байзадтон. Уой фӕсте ба ку рацудтӕн ма сабургай косун ба райдӕдтон мӕнӕ енур дӕр косун Haber Ajanti. Мӕнӕ систембӕл ӕз финсун хабӕрттӕ, ачи системӕ ку радзӕун, рагӕлдзун ма мӕнӕ ку ахур кодтонцӕ, уӕд уӕдӕй ба рарвистонцӕ ма мӕнӕ ачи веб-сайтӕй нӕхе хабӕрттӕ бацӕуй ма алкедӕр ардыгӕй аргъауй чи ей, чи нӕ ей, зӕгъгӕ ма мӕнӕ ачи хабар чу бакодтон камионӕй еуши еу велосипедӕй ка цӕуй, уомӕн ниффиста ма ей мӕн ӕшудӕй цӕйбӕрцӕ шей райста, ой рафинстон ма очи хабӕрттӕнцӕ. Мӕ мады дӕр Черкеси Шапсу, Черкес ордӕгӕй дӕр кӕртуй, фал мӕнӕ алкедӕр ку зӕгъ, уӕддӕр бафӕрсунцӕ Кавказӕй кӕцӕйдӕр, зӕгъгӕ ма. Ӕз ба зӕгъун, мӕнӕ Осетий ӕрцудан, мӕнӕ паддзахи горӕти Владикавказ нӕхе гъӕуи скъоламӕ дзорӕн ма. Ами дӕр мӕ ӕмбӕлттӕ дӕр берӕ си зондзӕнцӕ, кӕцирӕгки ӕрцудтӕн, чи дӕн, кӕми нӕ гъӕу. Берӕ си дӕр фӕндуй мах дӕр ховун ӕма фенун очрауӕн хонхтӕ куд ӕй, ӕндӕр ести куд ӕй. Се хузтӕбӕл кӕсунцӕ сорӕттӕбӕл ма. А зӕрдӕмӕ дӕр берӕ си цӕуй. Етӕ хӕццӕ дӕр цӕун дӕр еу бон фенун фӕндуй. Етӕ дӕр фенӕнтӕ куд ӕнцӕ, чи ӕнцӕ, зӕгъгӕ. Нӕхе хонхти фулдӕр дзӕбӕхдӕр, рӕсугъддӕр нечи рауӕн ес, ма уомӕ гӕсгӕ дӕр берӕ адӕн дӕр ку рацӕуӕд ма ку фӕйнадта, хуӕздӕр уодзӕй. Мӕнӕ Даргавсмӕ гӕсгӕ загътон, ӕма ачи Даргавс очи бийнӕттӕ цалдӕр анзи раздӕр ӕскодтонцӕ нӕхе адӕн карантинӕмӕ, фиццаги карантини туххӕн, зӕгъгӕ, ма нур дӕр карантинӕ кӕнун нӕ фӕразӕн, фал амӕй цалдӕр рази раздӕр адӕн уӕд ӕскодтонцӕ уӕхецӕн ӕхе зундӕй карантин. Фарастебыл райдайӕн ӕхсӕзебыл уӕнгы кусӕм. Işte рафте еу сахат улӕфун ис, хорунмӕ дӕр истумӕ цӕун. Охӕнтӕ бирӕ темпо кӕнӕм мах кусмӕ гӕсгӕ, алы хабӕрттӕмӕ дӕр куы кӕсӕн, алы хабӕрттӕмӕ дӕр ма еу ба Анкарай паддзахад бунатӕй ма уомӕ гӕсгӕ бирӕ хабӕрттӕ дӕр вӕййынц. Политикӕ бирӕ ес, ма политикӕмӕ гӕсгӕ дӕр бирӕ кӕсӕм. Охӕнтӕ алы бон дӕр рацу-бацу кӕнгӕй бон фӕууй ма мах дӕр куд хӕдзарӕмӕ цӕуӕм баулӕфӕн нечи лӕдӕрӕн уойбӕрцӕ тагъддӕр цӕуй уӕд цард ам. Бонӕй дӕр аци бон дӕр бонӕй рацудӕн ма фарастебӕл ку рацудан, уӕд мӕнӕ ӕмбурд кӕнӕн кӕрӕдзебӕл, ма дзурӕм. Ачи бон рутинӕй, мӕнӕ атӕ атӕ хабӕрттӕ ес, мӕнӕ политикӕмӕ гӕсгӕ ачи рутин хабӕрттӕ ес, ма уордӕмӕ ка цӕуй, уо бӕрӕг ке. Уой фӕсте ба мӕнӕ спешл хабӕрттӕмӕ гӕсгӕ дӕр уӕхецӕн ку кодтай, уӕхецӕн ку ӕссирдтай, уой хабӕрттӕмӕ дӕр дзурис ма ӕз ачи бон ачи хабар дӕр кӕнуйнаг дӕн, зӕгъгӕ, уой дӕр кӕнӕм. Ма охӕнтӕ дӕр дууӕ хузи дӕр алы бон дӕр рутин дӕр фӕууй, аба спешл хабӕрттӕмӕ дӕр цӕуис дӕхуӕдӕг дӕр. Мӕнӕ окан ма фидымады ӕнсувӕры торунӕй зӕнӕгӕй ма еумӕ ахурмӕ ку рацудан, уӕд еумӕ байзайун райдӕдтан, ами еумӕ байзайӕн еу рауӕн. Амӕй дууӕ разиантӕр уттан Иристони ӕвзаг гми уттон ма ӕвзаг магистратура ӕскӕнун фӕраздзӕн, зӕгъгӕ, архайдтон. Еу ӕвӕдзи еу анзи уоми уттон ма. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цудуй. Уоми цӕрун куд адтӕй, хъӕбӕр фӕндӕ адтӕй фенун, куд адӕн цардтонцӕ ма. Амӕй фӕстӕдӕр мӕнӕ пенсимӕ ӕндӕр истӕмӕ ку цӕуӕн, уӕд хъӕбӕр фӕндуй уордӕмӕ цӕун, уоми нӕхе гъӕуи цӕрун, нӕхе адӕни хӕццӕ цӕрун уоми. Фиццаг ку рацудтӕн, уӕд загътонцӕ, нӕхе муггаги кувд фӕууй хонхи Джимарай, ма уордӕмӕ цӕуӕн, зӕгъгӕ, ма цоритӕ ма цоратӕ еума се ӕнсувӕр муггаг ӕнцӕ ма уӕд рандӕ дӕн фиццаг хатт Джимарӕмӕ нӕхе муггаги кувдмӕ ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй е нӕхе мӕнӕ цорити бундор кӕчи рауӕнӕй курдӕгги ралигъдӕнцӕ, курдӕгги ӕрцудӕнцӕ, уӕд нӕхе историй дӕр уоми дзурдтонцӕ. Уӕд мӕ зӕрдӕмӕ ӕндӕр хузи цудӕй, аккас хонхи куд цардтонцӕ, куд адтӕй уоми цӕрунмӕ. Уомӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ хонхи фулдӕр нечи цӕуй, уомӕ гӕсгӕ дӕр берӕ Иристонмӕ ку цӕун, уӕд ӕй фиццаг Дигоркоммӕ, Джимарӕмӕ цӕун мӕ хонхти дӕр фенун, уоми адӕн дӕр. Салам, Митя. Салам, салам. Дзӕбӕх. Дзӕбӕх сбадт. Нечи мӕнӕ хабӕрттӕ ес ма финсун райдӕдтон. Нӕхе адӕн ку фӕйнӕн, нӕхе ӕвзаг ку дзорӕн, уӕ зӕрдӕмӕ тынг берӕ цӕуы. Мӕнӕ я Лизӕ дӕр, еу бон ку нӕ уа, дууӕ бонмӕ дӕр Иристони хӕццӕ дӕр дзорӕн. Ма ӕмбӕлттӕ берӕ ес омӕ, нӕхе хӕстӕгутӕ дӕр ес ма. Ой хӕццӕ дзорӕн, оми чи хабӕрттӕ ес, чи нӕййес, зӕгъгӕ ма. Алли анзмӕ дӕр хъӕбӕр фӕндуй уордӕмӕ цӕунмӕ дӕр архайунмӕ. Ами цӕрӕм ма, мӕнӕ окӕны хӕццӕ еумӕ байзайӕн, айнӕ хӕдзари дзорӕм ма. Кӕрӕдземӕ фулдӕр дӕр дигоронау дзорӕн, уойбӕрцӕ туркагау нечи ма. Мӕн Сафа дӕр Измитӕй ӕрцудӕй ӕндӕр горӕти нӕхе се Фенунмӕ ба уой хӕццӕ дӕр дзорӕн. Атӕ ку рацӕуӕн, уӕд еу кафемӕ ӕндӕр ескӕмӕ ку бадӕн, уӕд уӕ фулдӕр нӕхе ӕвзагӕй дзорӕм, уӕ фулдӕр туркагау уойбӕрцӕ нӕ дзорӕм. Фал ӕндӕр еске ку рацӕуй, уӕд уой хӕццӕ дӕр туркагау дзорӕм. Ӕнӕуи уотӕ цӕуй куст дӕр. Фал ӕндӕмӕ косунмӕ ку цӕуӕм, уӕд ӕй туркагау дӕр фулдӕр дзорӕн, уотӕ нӕ кӕн. Кустити ескумӕ ку рацӕуӕн, кенӕдта ӕндӕр ӕхецӕн ку рамбӕлӕн, уӕд туркагау дзорӕн, фал уомӕй ӕндӕр ба нӕхе ӕхсӕн алли хатт дӕр дигорон фӕдздзорӕн. Хӕдзари дӕр ку байагорунцӕ, уӕддӕр фулдӕр. Хӕдзари дӕр уотӕ ескӕмӕ ку рацӕуӕн, атӕ сӕцунмӕ исти формӕ ку бадӕн, уӕддӕр нӕхе ӕхсӕн алли хатт дӕр дигорон фӕдздзорӕн. Царды фулдӕр ӕндӕр ницы Иристоны уойбӕрцӕ уарзын. Алли бон дӕр зӕгъун, очидауӕнӕ хабӕрттӕбӕл кӕсун, очитӕг ӕмбӕлтти хӕццӕ дзорун, ӕндӕр хузи кӕсуй мӕнӕн. Айдагъ фиццаг ечи шей ес кӕрӕдземӕ бафтаун, е Иристон ку нӕ уа, ма уойбӕрцӕ адгиндӕр нӕ цӕрдзӕн. Фидтӕлтӕ ӕртӕ инсӕймӕ 100 анз раздӕр ӕрбацудӕнцӕ Османмӕ адтӕй Туркӕй раздӕр. Муса Кундух хӕццӕ ӕрбацудӕнцӕ. Карцево еу горӕт ес. Уоми 4-5 анзи байзадӕнцӕ. Махмӕ уотӕ хабӕрттӕ рцудӕй, уотӕ нӕ радзурдтонцӕ. Ӕндӕр культурмӕ рцудӕнцӕ, ӕвзаг нӕ зудтонцӕ, нӕ ести над адтӕй, нечи бахӕссун бафӕразтонцӕ. Галуӕрдунтӕ цӕмӕ адтӕй ма чи надбӕл хонхтӕй ратахтӕнцӕ. Беур ӕнзтӕ хъӕбӕр зиндзийнӕдтӕ федтонцӕ, сувӕллӕнттӕ рамардӕнцӕ, сӕйгитӕ цӕмӕ беур адтӕй. Ӕсахур ӕнцӕ, сабургай гыццыл-гыццыл. Ӕвзагбӕл ӕхцул адтӕнцӕ. Сӕ фӕстаг цӕуӕтӕ ниффӕдзӕхсунцӕ, уе взаг ма байронх уотӕ, неке уоджинайти ку нуӕттӕ. Ачи хӕдзарӕ 5 анзи раздӕр ӕскодтонцӕ. Ма нӕуӕг ка аразта, ечи адӕймаг ба рӕсугъд уӕнтӕ загъта. Сумах ачи гъуддаг хуарз зонетӕ ма мин рӕсугъд еуӕвӕрдтӕ скӕнетӕ, зӕгъгӕ. Ма мах ба ин ӕндӕр ескӕмӕ ка нӕййе, уӕхӕн естӕбӕл байархайдтан. Ес фал мӕнкъӕй-мӕнкъӕй естӕ ӕййевгӕ, гыццыл-гыццыл ӕййевгӕй ӕз рӕсугъд кодтан. Ма ачи хузи руадӕй нин. Хӕстӕг афони уӕнгӕ, горӕтмӕ рандӕуни уӕнгӕ ӕвзаг зудтонцӕ, хуарз зудтонцӕ. Уой мӕнӕ ӕртӕкки зонун. Совет ку рахъанема, цӕун ку райдӕдтан уордӕмӕ Иристонмӕ, Иристони ардӕмӕ, уӕд нин нӕбал дес кӕниуонцӕ. Чиравдзӕ зонетӕ фиццаг дзубандитӕ мах дӕр ма циппарион ханзӕгӕ. Уордӕги ке рбахастонцӕ ечи ӕвзаг нури уӕнгӕ фӕллӕудтӕй. Хе нур ба ниххӕлеутӕй горӕттӕмӕ ма фӕззиндӕр нин ӕй. Еу къохидзаг адӕн дзоруй. Cafer kolay gelsin. Nasılsın? Tamam. Bitti mi? Tamam. Süper. Мадӕ дӕр, фидӕ дӕр цӕргӕ нӕбал кӕнунцӕ. Ма фидӕ мин фӕццӕгъидӕ, уӕ фӕдтӕ ма фесафетӕ. Уӕ фӕдтӕ лӕууӕнтӕ ке ракастӕ уӕд иннетӕ чирау ма хецауи уотӕ. Ма кӕд фесафӕ, ма фидӕ мин алли хатт дӕр фӕффӕдзӕхсидӕ. Ма мадӕ дӕр мин фӕффӕдзӕхсидӕ нӕхеуӕрдигонау дзорӕ, зӕгъгӕ. Ма уой алли хатт дӕр нӕ хӕдзари фӕууидӕ. Уотӕ фӕдздзорианӕ. Затӕн гъӕуи райгурдтӕн ӕз, Пойрази райгурдтӕн. Ма уоми адтӕй ӕвзаг, ӕгъдау. Уӕдта рабаргъонӕн, ма ахур кӕнуй туххӕн горӕтмӕ рацудӕн. Ма уӕдта раййивта ёмӕкъей. Фал нӕ иронх кӕнун. Kolay gelsin. Ne yaptınız? Tamam. Анкарай кусын, 5-6 рауӕн куст фӕууй. Адӕймӕгтӕ уомӕ гӕсгӕ райуарӕн изӕрӕй. Исӕрдӕг адӕн еуӕрдӕмӕ рандӕунцӕ, хуарӕн ка ке чадӕн ӕндӕрӕрдӕмӕ рандӕунцӕ. Изӕрӕй сӕ рахӕйттӕ кӕнӕн. Сӕум ба сӕ уӕрдунтӕй, машинтӕй сӕ райуарӕн. Ма уомӕ гӕсгӕ ба нӕ кустӕгутӕ раст цӕунцӕ. Sovetler ku адтӕй, уӕд нӕ зудтам махечи равнӕй телефон адтӕй, интернет нӕ адтӕй. Ардӕм барцудӕн, ма карцудӕй, уордӕгки ма хъӕппӕлтӕгун, ма ходӕгун, охӕн адӕмӕн загътонцӕ черкес. Ӕвӕдзи, раздӕр карцудӕй черкес адтӕй. Ма фӕсте карцудӕмӕ дӕр черкес, черкес ма, махӕн дӕр черкес ма, мах ма мӕнкъи ке адтан, хъӕбӕр мӕнкъи адтан. Енур кӕсгӕнттӕ ами миллионӕй фулдӕр ӕнцӕ, беурӕдӕр ӕнцӕ, 2 миллиони уодзӕнцӕ. Абхазтӕ махӕй фулдӕр ӕнцӕ. Абхазийӕй фулдӕр Абхаз Туркий ес. Мах ба мӕнкъемӕ ку загътайанӕ иронӕн, дигоронӕн, уӕдта ӕвӕдзи ниллӕггӕ кодтайонцӕ. Ма мах тут черкезӕн ма ӕз беуретӕн айни хъӕппӕлтӕ, айни кафт, айни цагъд. Ма уотӕ сахуран. Alo? Üst kata mı geleyim? Tamam, geliyorum. Kolay gelsin ustam. Maşallah maşallah çok güzel. Maşallah. Elinize sağlık. Ustam kolay gelsin. Elinize sağlık. Çok güzel oluyor. Tam istediğimiz gibi. Çok güzel. Турки Осет, Иристон, Дигорон адӕн мӕнкъӕй къохидзаг цӕ фӕххонунцӕ ӕнгӕсӕй ку кӕнӕ, уӕд уочи хузи. Етӕ ба ниххӕлеутӕнцӕ. Ма ракоруй туркаг, ракоруй кӕсгон, ракоруй ӕндӕр адӕнтӕй. Ма ӕвзаг дӕр исӕфуй, ӕгъдау дӕр исӕфуй. Гьенур ба кӕрдзей райдӕдтан Иристони хӕццӕ. Ма нин ма ке фӕсмон дӕсӕй фулдӕр инсӕй ракурдта уордӕггӕй. Ма ӕрбацӕунцӕ. Ма ачхузи ку спеуреунцӕ, уӕдта не взаг фулдӕр дӕр идард ма рандӕуӕд. Tamam çıkın diyor. Bebek mi? Tamam. Кӕмӕ адтӕ? Иннӕ уати адтӕй. Иннӕ уати адтӕ. Айӕ тикис берӕ уарзуй. Фал тикисӕн ба ӕндӕр еу нон зӕгъуй. Куд ӕй иннӕ нон? Тикисен куд зӕгъидо? Не o bir adı? Tikisin o bir adı ne? Tikis куд зӕгъй. Ӕз зӕгъун тикис, аба зӕгъуй на геди. Равай бараканом бараканом. Hadi. Hadi равай охракан hadi dede охракан равай. Hadi obrakan hadi. Hop hadi. Mamma rakasa mamma wala. Çabur bitçi. Oy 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 oy. Zoloyte eldar, zoloyte eldar. Ama amana. Raşel malacak. Ha. Кеми абе кеми. Мӕнӕй бакодтан. Махӕн еу гъӕуй, Гъӕуи ку рӕмбурд кӕна адӕм, уӕд ӕвзаг дзордзӕнцӕ. Дууӕ ма инсӕй анз раздӕр охӕн еу гъуддаг райдайун кодтан. Уалдзӕги сӕрди, сӕрди ци ӕрӕмбурд кӕнӕн. Ма сабийтӕ, сувӕллӕнттӕ нӕ рандӕунцӕ горӕтмӕ. Ӕртӕ мӕйӕ, цуппар мӕйӕ гъӕуи байзайунцӕ. Ма дзоргӕ дӕр кӕнунцӕ, цӕгъдгӕ, кафгӕ дӕр кӕнунцӕ. Еу ба ин надбӕл дӕр ку дзурдтон, арфӕ ин кӕнун Дзарасти Къадирӕн. Хебанин ӕвзаги туххӕн ечи идеме мин эрор барветидӕ ма сабийтӕн хуарз ка дзорет сабийтӕн райуаретӕ зӕг ма сабийтӕ хуӕздӕр дӕр дзурдтонцӕ. Уӕхӕн идитӕ дӕр нӕ адтӕй. Скъоламӕ цӕун ку райдӕдтон, уӕд базудтон туркагау. Уӕд дигоронау дзурдтон, туркагау ба скъолай базудтон. Скъолай медӕги цӕмӕй хуӕздӕр туркагау дзорӕн, уотӕ горени хурфи загътонцӕ нин нӕ ахургӕнгутӕ. Дигоронау ай хурфи ма дзоретӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ Дзапарауони хӕдзари адтӕн Уонӕмӕ адтан ӕ фиди хӕдзари. Ӕма мӕн цардӕмбалӕй Цапарати кизгӕй. Ӕма ме мсахс дон ӕрбахаста ӕма бафарста, ка дӕ ду зӕгӕм? Туркаг дӕ зӕгӕма? Нӕ зӕготӕ, ӕз цӕмӕ туркаг дӕн, ӕз зӕготӕ. Ечи замани черкесаг дӕн зӕготӕ. Мама ӕхе ӕрбазилдта, ме мсахс ка е, ма ми уотӕ. Цӕмӕ уотӕ амони зӕготӕ? Ай ами сахур унагӕй ма хецауӕс унагӕй, уой дзаг адӕни сӕргълӕуунагӕй ма туркаг нӕ дӕнцӕ унагӕй зӕготӕ. Ма уотӕ бафарстон. Хе нур ду Грецмӕ ку рандӕуай, ма 100 анзи, 200 анзи уоми ку байзайай. Ма хеуӕттин дӕ кӕстӕртӕ ку бафӕрсонцӕ. Ду туркаг дӕ ӕви ба грецаг дӕ, зӕгъ, куд зӕгъдзӕнӕ, зӕгъ, туркаг зӕгъотӕ. Мадта зӕгъ, мӕнӕн ба цӕмӕ туркаг цӕун кӕни. Ма уотӕ байзадӕй. Yani нечибал ӕдзӕгъун ӕссӕй ӕ бон. Чеу райгурдӕй, мӕн онон ниввардтан федар. Турки кацречи осеттама нон мӕнкъей ӕвардтонцӕ, нӕхе нӕмттӕй мӕнкъей адтӕй. Мӕ федар ниввардтан ма расахӕнцӕ адӕм куд нонӕй уӕдта ӕхцӕуӕнцӕ кусунӕттам ӕндӕр ескетӕ дӕр федар нон ӕвӕрун райдтонцӕ. Уӕдта кизгӕ райгурдӕй ма ин ӕнон загътан Зарина, Сугъзӕрийнӕ. Турки фиццаг нон не уагътонцӕ ӕндӕр хузи нӕдтӕ уогӕ ӕнгъизтӕй. Нур ба нечибал зӕгъунцӕ. Ма нон ӕвӕрӕн, дзоргӕ дӕр цӕмӕ кӕнӕн. Хуарз цудан, фал нур ахур кӕнунмӕ ку райдӕдтонцӕ, уӕдта фӕззиндӕрӕй лӕдӕргӕ кӕнунцӕ, дзоргӕй ба туххӕй ци дзорун кӕнӕн. Фал дзорунцӕ, уалдзӕги ба ци гъӕумӕ рарветӕн, ма ӕртӕмӕйон байзайунцӕ ма ёмӕн кӕй дзорунцӕ. Иристони 11 анз дӕр рацо-бацо райдӕдта ачирдӕмӕ. Маман нӕ раевдалдӕй, кустӕгутӕ, ӕндӕртӕй нӕма раевдалдӕй. Уордӕггӕй дӕр ӕрбацудӕй нӕ муггагӕй адӕнтӕ, ӕндӕр адӕнтӕ ӕрбацудӕй. Хуарз атӕ мӕ фидӕ фидӕ ӕрцудӕй, ма уойбӕрцӕ бачийнӕ ун, мӕ мади мадӕ ӕрцудӕй, уотӕ бачийнӕ ун. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн кӕсуй. Етӕ дӕр нӕбал уотӕ хецау лӕуунцӕ. Günaydın Hüseyin Bey. Günaydın. Ӕз Лейла Албегты чызг дӕн. Мӕ туркаг мыггаг ном у Кылыч. Tontişko, Tontişko günaydın, günaydın. Niye kaçıyorsun? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Албегтӕм бирӕ сты нымадӕй ӕмӕ дзы ӕнхъӕлдӕн 20 мыггаг ном, туркаг мыггаг ном. Фӕлӕ мах нӕхи нӕхи мыггагӕй зонӕм. Уӕлладжыр комӕй рацыд Албегтӕй стӕм. Ирыстоны дӕр рацу-бацу кӕнгӕ уым Албегаты зӕгъгӕ кусын райдыдтам. Мах нӕхи Албегтӕ зӕгъгӕ фӕхуыдтам ныры онг. Ӕрцыдысты ног раздӕр царды тыххӕн. Ам ӕрӕджиау пысылмон ссысты, ӕндӕр зӕггӕтӕ фӕдзурынц, фӕлӕ ӕз кӕй зонын, гыццыл ӕрмӕ цы хуызон цӕрдтӕ федтон, уымӕ гӕсгӕ пысылмонӕй ӕрцыдысты. Куы рцыдысты, уӕд пысылмондзинад зыдтой. Мӕнӕн мӕ фыды фыдыфыд мӕджыттӕ сарӕзта. Кӕм ӕрцыдысты, уым нӕ уыдис, дам, мӕджытмӕ фыццаг хатт мӕджыт сарӕзта. Bir tane çay alabilir miyim? Махӕн иу алы хатт дӕр уый хъыгагӕн дзурӕм, ӕмӕ афтӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ фӕлтау куы не рцыдаиккой ӕмӕ куы нӕ адих уыдаиккам. Мах дӕр нӕ ирондзинад зонӕм, ирон ӕвзагимӕ, ирон культурӕимӕ райгуырдыстӕм ӕмӕ уфтӕ схъомыл стӕм. Фӕнды нӕ нӕ ирондзинад, нӕ ӕвзаг размӕ дӕр куы цӕуид. Мӕ афтӕ дихӕй, нымадӕй гыццыл стӕм, мӕ пырхӕй цӕрӕм, бирӕ горӕттӕ апырх сты, хъӕутӕ дӕр нал и. Генри рацыд чиныг куыд у, зоныс, нӕ фыдӕлтӕн куыд ӕрбацыдысты, уыдоны хъуыды кӕн кӕсынмӕ гъеуӕд ма цӕуын, истори ма цӕуынмӕ мӕ зӕрдӕ рис. Ӕмӕ йӕм цал хатт кӕсын, зоныс, афтӕ фӕндагыл ӕрцӕйцӕугӕ дӕр ӕм кӕсын, куыстмӕ ӕрцӕйцӕугӕ дӕр ӕм кӕсын, ам мын рӕстӕг кой, уӕддӕр кӕсын. Темирболатӕн ӕмӕ не ппӕт хистӕртӕ рухсаг уӕнт, Ацы фӕндӕгтыл нӕ адӕмон номыл чи бакуыста, чи зындзинӕдтӕ федта, ӕмӕ сӕ махы онг чи ӕркодта, афтӕ йӕ фыссӕгимӕ ӕмӕ рухсаг ном уӕнт. Зын уавӕрты цы федтой, уыдон дзурын сӕ сӕрмӕ нӕ хастой. Цы фӕндӕгтыл ӕрцыдысты сӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ цытӕ федтой, цытӕ бавзӕрстой, уыдон сӕм-иу хъыг касти ӕмӕ-иу нӕ дзырдтой. Цыма Джагермӕ Туркы бӕстӕйы уыдысты ӕмӕ сӕхи ӕндӕрхуызонӕй нӕ дардтой. Günaydın. Çiçekler çok güzelmiş. Beş tane kaç? Beş tane mi var? Hı. Beş. İki de burada yedi tane var. Yedi tane. Beş tane. Yok beş tane yeter. Sana 100 lira vereceğim sadece. Yılbaşı çiçekleri. 100 lira vardır değil mi? Нӕ райгуырд ирон ӕвзагимӕ ӕмӕ туркаг ӕвзаг нӕ дзырдтам, нӕ зыдтам дӕр мӕ никуы нал фымлӕй алчидӕр иронау дзырдта. Ӕрмӕст нӕ хъӕуты уыдис, мӕнӕ туркаг чындз-иу куы рхастой, уӕд-иу уыцы хӕдзар туркагау дзурын райдыдтой. Иронау кӕй нӕ зыдта, уый тыххӕн мӕ-иу уый цот дӕр туркагау дзырдтой. Мӕ хъӕумӕ куы уыдис, афтӕ иу дыууӕ хӕдзар, ӕрмӕст йӕхи цотимӕ нӕ, йӕ файнусты цоттытӕ дӕр, йӕ сыхӕгтӕ дӕр, уыдон дӕр иу туркагау дзурын райдыдтой. Нӕхи сыхы нӕ уыдис туркаг чындз. Скъоламӕ куы райдыдтам, уӕд нын ахуыр кӕныны тыххӕн туркаг ӕвзаг дӕр зонын хъуыдис, ома раздӕр туркаг ӕвзаг ахуыргӕнын хъуыдис мӕ мах нӕ ахуыр цы уыдис, уый арызтам. Мӕ-иу нын йӕ хӕдзары туркаг ӕвзаг чи дзырдта, уымӕн-иу уыдонӕн-иу ахуыргӕнӕг загъта, ӕддейӕ дӕр иронау нӕ дзуринаг стут, ничи дзуринаг. Чи дзура, уый-иу ныффыссут. Мӕ-иу къуырисӕр скъоламӕ куы бацыдыстӕм, уӕд-иу нӕ радӕй-радӕй бадзырдта, ай, ай, ды дам иронау сдзырдтай, ды дам иронау сдзырдтай. Мах та уыдоны банымыгътам. Ома, уый дӕр иу хатт иронау цыдӕр загъта, хъӕдын загъта, дон загъта, зӕгъгӕ. Не ппӕты дӕр радӕй-радӕй сынадта, иронау нал дзуринаг стут, зӕгъгӕ. Günaydın Hatice. Hoş geldiniz. Hoş bulduk canım. Günaydın arkadaşlar. Werayşom хорз, куыд стут, абон куыд стут, дзӕбӕх стут? Хъӕбынтӕ фыдджын фӕци? Иу ма ӕмӕ сихор райдайдзӕн, ӕртӕккӕ уый тыххӕн уайтагъд уый дӕр акӕн. Сымах та хъӕбынтӕ аразут, нӕ? Дзидзайы хъӕбынтӕ скодтат? Картоф. Ӕмӕ йедтӕ ссад нын ис, цыхт нын ис, уыдон ныффыстат? Хъӕбынтӕ дзидза ӕндӕр у, нӕ? Скодтам. Зубейдай та? Картофджыны, картофджын, картофджыны у. Ай та хъӕбынты, хъӕбынты картоф у. Гъеныр махмӕ куыд у, зоныс, хъӕбынтӕ нӕм ӕртӕхуызон аразӕм. Хуызӕттӕ дӕр вӕййы насӕй, пинас, фӕлӕ бынтон нын аразӕм цыхты, дзидзайы ӕмӕ картофы хъӕбынтӕ. Ирӕттӕ, дам, раздӕр ӕрмӕст цыхтӕй арӕзтой. Ӕрӕджиау дзидза, ӕрӕджиау кӕсгӕттӕ картоф. Картоф бирӕ аразынц картофӕй мӕ. Мӕ гъеныр фӕсарӕнтӕй нӕм тынг бирӕ фӕцӕуынц махмӕ турист. Мӕ вегетариан тынг бирӕ гъеныр фӕсивӕды мӕ уыдон уарзынц картофимӕ. Веган дӕр саразӕм, уый та нашӕй саразӕм, фӕлӕ иттӕг адӕм зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕрмӕст веганты зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц. Гъеныр се ппӕтӕн туркагау мах уӕлибӕх загътам, цӕмӕ мӕ цӕхӕраджын фыссын тынг зын ӕмбарын кӕнынмӕ. Цӕхӕраджын, картофджын, ӕндӕр уыдон чи зоны уфтӕ фӕдзурӕм, фӕлӕ сын зӕгъӕм кӕрдӕгы уӕлибӕх. Цыхты уӕлибӕх, картофы уӕлибӕх зӕгӕцӕ уфтӕ сын ном сӕвӕрдта. Ног куы райдыдтон куыстыл, уӕд-иу мын фӕдзырдтой, Лейла, махӕн ма картофы фыдджын рарвит. Кӕнӕ та дзидзайы уӕлибӕх ма ныскӕн, зӕгъгӕ мӕ Ӕрӕджиау-ӕрӕджиау базыдтой, гъеныр уӕлибӕх циу, зӕгъгӕ, фарстой, уӕлибӕх, йӕ ном сӕвӕрӕм. Ӕмӕ-иу уый ӕмбарын кӕн, ирон кухни, ирон бörek зӕгъынц, ома уырысы пироги куыд дзурынц, ам та бörek зӕгъынц. Ирон бörek ӕхсызгон у, нӕхи культурӕйы истытӕ адӕмӕн бацамонын, сахуыр кӕнын, уый махӕн хъӕздыгдзинад у, амонд у. Айхан цом, рацу. Нӕ куыстмӕ цом. Куыд ӕрбадзыстӕм, афтӕ та цом. Скъолайы ды дӕр дӕхицӕн зын вӕййы мӕ туркагау дзурын райдайыс мӕ хъӕутӕ та-иу ӕхца-иу сын фыстой, ома йӕ дӕ паддзах иронау куы сдзурат, уӕд хайас ӕхца бафиддзыстут, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон махӕй раздӕр ферох кодтой. Махмӕ нӕ уыдис уыцы хабар. Уӕддӕр нӕм нӕ хистӕртӕ иронау сдзырдтой. Мӕ хистӕрмӕ туркагау дзуапп дӕттын, цымӕ дӕ сӕрмӕ нӕ хӕссыс, уыйау-иу тынг худинаг ӕнӕуагдзинадӕй нымад уыди. Скъолайы та куы фесты, уӕд адӕймаг йӕхи ӕвзагы, йӕхи культуры фылдӕр архайын райдайыс. Кӕй ферох кӕныс, уыдон ногӕй практикӕ кӕнын райдайыс. Мӕ ӕз дӕр хъӕутӕм куы ацыдтӕн нӕ хъӕумӕ, кӕнӕ хистӕрты разы, ӕндӕр рӕттӕм мӕ цӕттӕ уыдтӕн, ома иронау сын дзуапп дӕр ратдзынӕн, аныхас кӕндзынӕн. Мӕхӕдӕг фӕфарстон, куыд дӕ дзӕбӕхтӕ мӕ мын туркагау дзуапп радтой. Мӕ бирӕ хатты мӕ мын тынг хъыг уыдис, мӕ цӕмӕн нырыонг Балаз иронау куы дзырдтат, уӕд туркагау дзурын та куыд у? Гъеныр дӕ хистӕртӕй туркаг ныхас куы фехъусыс, уӕд дын тынг зын вӕййы, цыма фесӕфтӕ, уыйау дӕм фӕкӕсы. Ӕмӕ-иу загътой, кӕимӕ дзурӕм, дзуринаг нын ничиуал и. Vallahi her zamankinden çok. Güle güle hoşça kal. Güle güle Ebru Güle güle. Öyle. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Yılbaşında görüşeceğiz nasılsa. Гъеныр мах хӕдзары иу мӕ бирӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хъӕлӕба кодтой, хъӕрӕй-иу дзырдтой мӕ мӕ мад катай кодта, Уе взаг, уе взаг калм бахордта, цӕмӕн ӕндӕр ӕвзагӕй дзурут, уӕхи ӕвзагӕй дзурут. Мах дӕр иронау дзурын архайдтам алы хатт дӕр хӕдзары. Рӕдыд ныхӕстӕ куы кодтам, мӕ фыдмӕ дӕр уыдис афтӕ туркагау ныхӕстӕй бафтыдта, мӕнӕ сымахмӕ куыд вӕййы уырыссаг ныхӕстӕ, мах не мбарӕм. Уӕд-иу мӕ мад афтӕ катай дӕр, тызмӕгӕй дӕр-иу нӕм сдзырдта, ӕфсӕрмы нӕ кӕнут, уе взаг куыд рох кӕнут, зӕгъгӕ. Нӕ хистӕртӕ махӕн уыдысты нӕ культуры размӕ хӕссӕг. Гъеныр зиан кӕнын райдыдтой, къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнӕм. Афтӕ фӕдзурӕм, мах ӕрмӕст нӕ мады, нӕ мадӕлты Не рвитӕм, нӕ культур дӕр уыдонимӕ цӕуы, не взаг дӕр уыдонимӕ цӕуы, ӕмӕ нын бирӕ хӕттыты нын зын вӕййы уый. Ныр махмӕ, зоныс, ирон ӕгъдау паддзахы закъонӕй раздӕр цӕуы. Мах уфтӕ ахуыр стӕм. Худинаг, зӕгъгӕ, куы загътой, уӕд уым ныллӕудтӕ. Цы нын бацамыдтой ӕгъдауӕй, ууыл мах нӕ тугмӕ бацыдис ӕмӕ гӕнӕн нӕй. Хистӕр бынат бӕрӕг у, кӕстӕр бынат бӕрӕг у, хӕдзар бинонтӕн алкӕмӕн дӕр ис иу бынат ныхас. Кӕмӕ ныхас нӕ хауы, кӕмӕ кӕй ныхас цӕуы, уый уымӕн кад кӕнын хъӕуы. Рӕдыд дӕр куы уа, уӕд фӕлӕуыс. Раст нӕу демократимӕ гӕсгӕ нӕ, раст цы нӕу, уый зӕгъын хъӕуы, фӕлӕ уыцы ӕгъдӕутты вӕз махӕн раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕн мӕ ӕгъдау дӕр цардмӕ гӕсгӕ ивын хъӕуы. Фӕлӕ гъеныр гыццылӕй кӕй стӕм, уый тыххӕй ӕгъдӕуттӕ ӕгӕр уӕззауӕй ӕрбацыдысты махмӕ. Куы нӕ йӕ аивай, уӕд та фӕсивӕд ирондзинадӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр дард лӕууын райдайы. Уый хистӕртӕ уый хъуыды кӕнын хъӕуы, кӕстӕрты дӕр ӕмбарын хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ цыдӕртӕ ивд дӕр ӕрцӕуы. Кӕстӕрӕн дӕр ныхас бар куы дӕттай, уӕд иумӕдзинад фылдӕр уыдзӕнис. Teşekkürler. Şöyle. Kolay gelsin. Sağ olun, Teşekkür günler. ederim. Ӕрӕджиау-ӕрӕджиау базонгӕтӕ уырд Ирыстонӕй ӕмбалдзинӕдтӕ, ӕрдхорддзинӕдтӕ куы фӕбирӕ сты, уӕд ацыдтӕн мӕ Налцыкмӕ ӕрхызти хӕдтӕхӕг ӕмӕ уым федтон афтӕ стыр быдыр хуымтӕ ӕндӕртӕ ӕмӕ мын афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Дзӕуджыхъӕумӕ куы бацыдыстӕм, уӕд цымӕ мӕ ӕцӕг хъӕумӕ бацыдтӕн. Мӕ мад, мӕ фыд уым райгуырдысты, мӕ мад, мӕ фыд афтӕ уынгӕг уыдтӕн, мачи мӕм дзурӕнт, уфтӕ мӕ фӕндыди. Ӕрмӕст мӕхӕдӕг мӕ Ирыстоны уӕлдӕф, ӕндӕр мӕ ницы фӕнды. Ӕмӕ-иу райсом фондз сахатыл сыстадтӕн ӕнӕхъӕлӕбайы Ирыстоны уӕлдӕф куыд райсон, куыд сисон. Уӕлладжыркоммӕ аздыстӕм. Бзарты Руслан ардыгӕй базонгӕ уыдыстӕм ӕмӕ уый нын афтӕ иу программ сарӕзта ӕмӕ мӕ фыдӕлтӕ, кӕцы хъӕуӕй рацыдысты, ома хохы хъӕу Садонӕй уыйонгты нӕ аластой. Мӕ ӕз уырдӕм куы ссыдтӕн, уӕд ӕвиппайды тынг суынгӕг дӕн ӕмӕ мӕ цӕссыгтӕ баурӕй мӕ бон нал уыдис. Мӕ мӕм диссагӕй фӕдзурынц, цӕмӕн дам айас, ме зӕн нӕ зонын, уый зӕрдӕйӕ цӕуы. Ирыстон дӕр нӕ бинонты хуызӕн у, нӕхи хъӕуы хуызӕн у. Мӕ куы фӕрсой, кӕм дӕ фӕнды, афтӕ Ирыстон зӕгъын алы хатт дӕр. Ne yapıyorlar dedi. Ya işte ev yemekleri dedi. Mantı falan. Aman ev yemeği dedi. Ацы куысты ӕхсӕзмӕ ссӕдз азы хуылфы стӕм. Ӕмӕ раздӕр райдыдтам ӕрмӕст ирон хӕринӕгтимӕ. Ӕмӕ фӕлӕ дӕсны арын тынг зын уыди, нӕ уыдис. Ӕппындӕр уӕд гъеныр ирон хӕринӕгты йӕ хӕдзар чи арӕзта, уыдон ӕдде нӕ куыстой, ахӕм ахуыр нӕ уыдис мӕ ӕрӕджиау-ӕрӕджиау сабыргай нӕхӕдӕг дӕр сдӕсны стӕм ацы куысты мидӕгмӕ, фӕбирӕ стӕм мӕ фылдӕрӕй аразын райдыдтам, фӕлӕ уӕддӕр нӕхи куыстытӕ зоныс, хъӕбынтӕ, уӕлибӕх мӕ фыдджын иууыл къухӕй аразгӕ мӕ кухнитӕ нын фӕбирӕ и. Мӕ ныр уынджы нын ис ӕртӕ кухни. Ӕртӕ кухнийӕ сервис кӕнӕм, ӕнӕуи та нын нӕхи ирон сылгоймӕгтӕ кӕй аразынц, уыцы хӕринӕгты тыххӕн стырдӕр кухни, ӕмӕ уым ӕрмӕст ирон хӕринӕгтӕ аразӕм. Фыдджын циу? Алчидӕр ӕй фӕфӕрсы. Ацы ном Цы кӕрдӕм хауы, цы, цы ныхас у, зӕгъ, ӕмӕ иронау дзидза, дзидзаджын, фыдджын. Нӕхи ирон хӕринӕгты маркетинг дӕр аразӕм алкӕмӕн дӕр, алы ран дӕр нӕ ном уӕнт. Ирыстонӕй федтай цымӕ? Нӕ, мӕнӕ куыннӕ цӕ федтай. Суэла цал азерымӕ кусӕм иумӕ? Иуӕндӕс. Иуӕндӕс азерымӕ иумӕ кусӕм, фӕлӕ мӕ хо тынг арӕхст у куысты. Ӕндӕр куысты уыдис, пенсимӕ рахицӕн ис мӕ гъеуӕдермӕ ӕппын нӕ ныууагъта афтӕ никуы. Улӕфгӕ дӕр ма нал кӕны афтӕ не зӕгъӕн. Иумӕ архайӕм, пълантӕ иумӕ кӕнӕм. Уазджытӕ нӕм куы ирон уазджытӕ, уӕд уый дӕр ӕнцондзинад вӕййы. Ныр ӕрмӕст дӕхӕдӕг куы зоныс ирон ӕвзаг, уӕд фӕкӕсын дӕ бон нӕ вӕййы, фаг нӕ кӕныс мӕ ӕз исты куы ферох кӕнын, уӕд дзы ӕххуыс райсын. О, ӕз дӕр мӕнӕ нӕхи уазджыты ӕруаджы иронау дзурын дзӕбӕхӕй дӕр райдыдтон. Кӕд зыдтон, уӕддӕр ӕй гыццыл ферох кодтон. Ӕмӕ мӕ ногӕй та райдыдтон. Ӕмӕ ӕхсызгон у. Ӕгайтма ӕрцыдысты. Ӕгас цӕут. Йӕ чызг Ирыстоны уыдис ног. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ уыдис. Чингуытӕ нӕм ис иу цалдӕр ресторанты ис, ма алы ран дӕр ис афтӕ ирон ӕвзагыл, ирон культурыл. Туркагау, иронау чингуытӕ нӕм ис. Ам фыст чи рцыдис, уыдон, уырдыгӕй кӕй ӕрхастам, уыдон. Ӕмӕ ӕнӕуи та Кавказ, Черкес культуры номыл циу ахӕм чингуытӕ дӕр нӕм ис. Ма гъеныр Ирыстон циу, кӕм и, зӕгъгӕ, куы бафӕрсынц, уӕд ӕз чиныг райсын. Иннӕ рӕтты дӕр кӕд федтат, уӕд мӕ сын равдисын афтӕ. Мӕнӕ кӕс музыкӕйы чиныг дӕр ма нӕм ис. Музыкӕ куы кӕнӕм, уӕд ам ай дӕр сын равдисынмӕ. Гъеныр мах ам ӕрмӕст хӕринаг хабар нӕ кӕнӕм. Нӕ фӕндиаг уфтӕ никуы уыдис. Мӕ цас нӕ зоной, цас нӕхи равдисӕм, уыйас хъӕздыг кӕндзыстӕм нӕ культуры номыл. Мӕ ном Ирмӕ Özlem. Özlem мысын, Ирмӕ та Ирыстонӕй, Ирыстонмӕ ӕрмысын, нӕ хуызӕн иу ном мӕнӕн радта. Фӕлӕ Турчы ӕ нӕй, уый тыххӕй нормаль э имӕ ныффыста. Мӕ фыд иу гыццыл патриотик. Фӕндыди йе сывӕллӕттӕн раттын ирон нӕмттӕ. Мӕ ӕфсымӕрӕн дӕр йӕ номӕй радта мах мыггагы, Мамсыраты Мурат. Йӕ ном афтӕ у. Мӕ фыдыфыд ӕрбацыди Туркмӕ 1920 азы. Иу гыццыл зын ӕрбацыди, уыцы рӕстӕджы зоныс, тынг фӕлмӕнӕй нӕ ӕрбацыдысты уыдон. Мӕ мады фыдӕлтӕ ӕрбацыди Туркмӕ нудӕсӕм ӕнусы кӕроны. Мӕ мад Цӕхилтӕй, мӕ фыд Мамсыратӕй хӕдзары туркагау дзырдтам. Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг сахуыр кодтон ирон ӕвзаджы, ссардтон Абаев чиныгы. Чиныг дӕр нӕ уыди, уыцы тезис уыди университеты тыххӕй. Англисагау иронау уыди. Ӕмӕ ӕз уырдыгӕй сахуыр кодтон. Фӕлӕ никӕимӕ дзурын Турчы. Куы Ирыстонмӕ ацӕуын, уыцы рӕстӕг дзурын. Ам мах кӕрӕдзимӕ туркагау дзурӕм. Уый ӕнцондӕр уый тыххӕй. Ӕвзаг цы у? It's a transfer of information, actually. I'm trying to explain myself to you, right? This is the language. Ӕвзаг куы дзурыс, уый не значит у тебя иууыл цыдӕртӕ раст ӕви цыдӕр. Куы дзурыс туркагау, ды туркаг дӕ, ӕви ды англисагау дзурыс, ды англичан дӕ. Куы иронау чидӕр дзуры, уый не значит ирон. Туг ӕви желание. Желание мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр уыцы хъуыддаг. Мӕ фыд ма фыццаг иу хатт фӕрсгӕ кодтон. Ныртӕккӕ дӕумӕ ДНК куы тест кӕндзысты ӕмӕ рауайдзӕн ды иннӕ националь. Ӕмӕ уый мӕнӕн афтӕ дзырдта, ӕз мӕхи чувствую ирон. Ӕмӕ уый мӕнӕн ӕгъгъӕд у. Ӕз куы Ирыстоны уыдтӕн, уыцы рӕстӕг ӕз загътон, ӕз ӕгъдауджын дӕн. Уымӕ адӕм мӕнӕн худгӕ кодта. Турчы ӕгъдауджын ӕмӕ Ирыстоны ӕгъдауджын иу гыццыл иннӕхуызон. Махмӕ гӕсгӕ куы дӕуӕн ис respect. Фӕлӕ Ирыстонмӕ куы ацыдтӕн, бамбӕрстон, уыцы традициональный культур куы дӕуӕн ис ӕви ды кӕныс, уый ӕгъдау. Ам та традици амайды. Ничи зоны, куыд хӕринаг кӕныс, куыд куывд кӕныс. Адӕм нӕ зыдта, мӕ фыды азы чи цӕры, уыдон дӕр нӕ кодта. Ӕмӕ ӕрыгӕттӕ дӕр ницы зыдта. Чидӕр мӕнӕн куы фӕрсы, Европӕмӕ куы цӕуын, ӕз мӕхи тыххӕй зӕгъын, ӕз ирон дӕн. Фӕлӕ Турчы цӕрын, афтӕ дзурын, туркаг citizenship мӕнӕн ис. Фӕлӕ ӕз никуы мӕхи куыды кодтон, ӕз туркаг дӕн. Никуы цард загътон афтӕ. Фӕлӕ ӕз куыд Ирыстонмӕ ацыдтӕн, уыцы рӕстӕг фыццаг хатт мӕ царды мидӕг ӕз загътон, ӕз туркаг дӕн. Иннӕхуызон менталитет уый тыххӕй. Дыууӕ аз Ирыстоны цардтон ӕмӕ бамбӕрстон, мах кӕцы иннӕ хуызондзинад ис, уыдоны федтон. Мӕнӕн фӕнды feel free куы ӕз нывгӕ кӕнын. Уый тыххӕй куы мӕнӕн фӕнды ӕз бадын полы ӕви ну, кухняйы ныв кӕнын ӕви къулы. Абстракты мӕнӕн мӕ мидӕг дунейы равдисыны тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцӕуы. Сурӕттӕ ӕз варзын ӕнӕ эмоцийӕ бадын чызджытӕй ныв кӕнын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Лӕгты фигуры дӕр кӕнын, фӕлӕ тынг бирӕ не сты. Ӕрмӕст ӕнӕ эмоциимӕ. Ӕз сахуыр кодтон керамик университеты. Уый фӕстӕ 10 аз мӕнӕн уыди бренд ӕмӕ дзаумӕттимӕ куыстон. 10 азы фӕстӕ мӕнӕн фӕндыди цыдӕр кӕнын сфӕлдыстады тыххӕй ӕмӕ райдыдтон нывтӕ кӕнын. Ныр скӕнӕм ӕртӕ сери: сырх, бур ӕмӕ цъӕх. Сырх сери уый у сылгоймӕгты тыххӕй. Сылгоймӕгтӕн тыхджындзинадӕй хӕссыны тыххӕй мӕнӕн фӕндыди цыдӕр кӕнын. Дӕуӕн дӕ мидӕгӕй куы бирӕ хъуыдытӕ ис, дӕуӕн фӕнды цыдӕр радзурын. Куы дӕуӕн гӕнӕн нӕй радзурӕн, уыдон йӕ дӕ нывмӕ трансфер кӕны. Буртӕ, уыдон ӕрмӕст йӕ ном cultural identity. Ды дӕхӕдӕг ирон дӕн ӕмӕ ды зоныс, мах мотивтӕ куыд у. Турчы адӕм, например, уыдон нӕ зоны, кавказаг адӕмӕн бирӕ мотив, орнамент ис, ӕмӕ уыдонӕн значение ис. Фӕлӕ ам нӕ зонынц. Ам райдыдта адӕм кавказаг чындзы габай дарын. Ныр райдыдта адӕм. Фӕлӕ разницӕ уыдон нӕ зоны. Фӕлӕ афтӕ куы кӕсыс, иууыл кавказаг адӕм ам чи цӕры, уыдон зӕгъдзӕн, уый мӕ ранӕй. Уый разницӕ адӕм нӕ зоны. Уый тыххӕй cultural identity мӕнӕн фӕндыди равдисын, адӕмӕн цы хӕстӕг цӕуы, дӕумӕ цы ӕмхуызон кӕсы, уый дӕуӕн дӕ identity. Мӕнӕн фӕндыди дӕумӕ равдисын, мӕ царды мидӕг цы важно, уыдон сывӕрдтон уыцы нывӕн. Мӕ бинонтӕ тынг важно для меня. Мӕ фыд, мӕ мад ӕмӕ мӕ ӕфсымӕр. Мӕнӕн мӕ татутӕ, амтӕ. Уый дӕр Ирыстоны скодтон уыцы тату. 15 аз fashion дизайнер уыдтӕн. Уыцы рӕстӕджы тыххӕй мӕнӕн фӕндыди равдисын йӕ материалтӕ. Уыдон та керамикӕйы материалтӕ ис. Цы ис мӕ царды мидӕг Ирыстон, уыдоны скодтон. Мӕнӕн иу тату иронау. Уый та уый у цуды амонды фӕдыл. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уый иу поэмӕ мидӕг уыди Мамсыраты Дӕбейы. Уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ скодтон. Югуцал патриотиктӕн, тугы варзын, мӕ бӕстӕйы варзын, мӕ раны варзын. Фӕлӕ кӕуы иннӕ адӕмӕн равдисын. Куы мах ӕрмӕст кӕрӕдзимӕ цӕрдзыстӕм, нӕ равдисдзыстӕм, уый цӕмӕн хъӕуы? Адӕм куы ӕрбацӕуынц, мах раны фенынц, мах культурӕ куы базонгӕ кӕнынц, уый мах тыххӕй уый хъӕуы, туризм хъӕуы. Иннӕ бирӕ адӕм, европаг адӕм куы ӕрбацӕуын Ирыстоны фенын. Махмӕ тынг рӕсугъд бынӕттӕ ис. Ӕмӕ уыдоны равдисын хъӕуы. Мах культурӕ афтӕ махӕн гӕнӕн ис цӕргӕдзинад. Афтӕ иннӕ адӕмӕн куы нӕ равдисдзыстӕм, уым чи цӕры, уыдон зӕгъдзӕн цӕмӕн хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны возможность иугӕцыл кӕддӕр у, ардыгӕй куы кӕсдзынӕ. Ӕмӕ ардыгӕй дӕр ныртӕккӕ тынг хорз нӕ экономи, но ам алы бон, алы кури концерттӕ ис. Европаг адӕм ӕрбацӕуы ардӕм, Америкӕйы адӕм ӕрбацӕуы. Ардыгӕй Анкарайы дӕр иугыццыл Анкара иугыццыл Ирыстоны хуызӕн. Истанбул европаг сити ӕмӕ алы цыдӕр ам ис возможносты тыххӕй бирӕ вариант ис ам. 2014 азы мах гом кодтам Аланты ӕппӕтдунейон цӕдисы Всемирный союз Алан. Махӕн фӕндыди ӕрыгӕттӕимӕ райдайӕм, уый фӕстӕ хистӕрты дӕр мах цӕдисмӕ рацыди. Мах скодтам цалдӕр мероприятия. Анкарайы уыди дыууӕ выставкӕ, равдыст. Иу уыди ӕрмӕст ардыгӕй диаспорайы чи цӕры, ирон адӕм, уыдоны тыххӕй. Ныртӕккӕ ну, пандемийы раздӕр махӕн фӕндыди скӕнӕм ӕртыккаг выставкӕ, фӕлӕ гӕнӕн рауади уыцы момент, к сожалению. Ныртӕккӕ скӕндзыстӕм ӕртыккаг версия ӕмӕ уый уыдзӕн Истанбулы. Уый фӕстӕ махӕн фӕндыди Европӕйы кӕнӕм. Афтӕ зӕгъынц, газеты дӕр афтӕ ныффыста, Советон Цӕдисы мидӕг ардыгӕй Ирыстонмӕ цӕуын йӕ гыццыл зын уыди. Уый тыххӕй никӕмӕн гӕнӕн уыди уырдӕм ацӕуын. Мӕ фыдыфыд Ирыстонмӕ ацыди ӕмӕ фыццаг уый уыди, чи ацыди ардыгӕй йӕ бӕстӕйы фенынмӕ. Нӕ фидтӕлтӕ 112 анзи ку рбацудӕнцӕ Туркмӕ, кӕдӕй ӕрбацудӕнцӕ, уӕдӕй. Фал аллихузи дзорунцӕ, цӕй туххӕй ӕрбацудӕнцӕ. Ма зин, хъӕбӕр зин мӕгурдзийнадӕ, зин цардтӕ фӕккодтонцӕ, фал сӕхе сӕ ӕгъдӕуттӕ, ӕвзаг Хуцау си сарази уӕд, хъаурӕгин адтӕнцӕ ма къохӕй-къохмӕ. Мах уӕнгӕ ӕрбацудӕй, фал мах мочи хъаурӕ нӕбал, ма нӕ цӕуӕг нӕ кӕстӕртӕмӕ нӕбал ӕй хъӕбӕр минкъий адӕммӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг нӕбал бафӕразтан. Ныр нын ам офисӕй, ам нӕ фирмӕ нӕ офисӕй нӕ гъуддӕгутӕ фулдӕр ам кӕнӕн. Нӕ цӕйвӕле косӕн, бизнес кӕнӕн. Фулдӕр Китайӕй, Европӕй, ӕндӕр каунтритӕй, ӕндӕр фӕсарӕн паддзӕхтӕй, алли хузи, кимивӕле ӕрбаласӕн фонстӕ. Мӕнӕ ма завод е, заводи си нӕхуӕдӕг дӕр цидӕртӕ бакосӕн, уӕдта сӕ фулдӕр фӕсарӕнмӕ, фулдӕри-фулдӕр Иранмӕ, Узбекистанмӕ, Украинмӕ, Россиямӕ. Нӕ бонӕй вӕййе кӕнун, уой хӕццӕ ба нӕхе базармӕ, Турки базармӕ дӕр. Алло. Салам, нӕхеуон, нуртӕкки мӕнӕ цӕйдӕр ди гъуддӕгути хӕццӕ архайун. Ма дӕмӕ рагиау радзордзӕн, хатир мин фӕууӕд. Дзӕбӕх уод, нӕхе дигорон биччеуӕ. Нӕ завод 100 километрӕ Истанбулмӕ. Косуй нӕмӕ ӕстдӕс адӕймаги ами. Ӕртинсӕй адӕймаг ба заводи. Ма нӕмӕ ес, ӕвӕдзи, еу авд адӕймаги нӕхе биччеутӕй, ирӕнттӕй, дигоронтӕй, нӕхе хӕстӕгутӕй. Фал онӕй еунӕг ами Денизи Цӕгкойти биччеу. Ӕртӕ цуппар си заводи нцӕ, ами нӕ нцӕ. Ами чи косуй, уотӕ дӕр нуртӕккӕ ами нӕ нцӕ. Культур ӕндӕрхузи адтӕй Турки адӕни, Турки медӕги чидӕр ӕндӕр ӕдӕрцадӕнцӕ, уони культур, ма мах культур, ма сӕмӕ ӕндӕрхузи фӕккастӕй, ма сӕхе медӕги. Нур кӕд мӕн ами дӕсӕмӕ анзи дӕр горӕттӕмӕ цӕун райдӕдтан, сӕ хурфӕмӕ бацудан, ахур адӕм нӕмӕ фӕффулдӕр ӕй, уӕд сӕбӕл минкъий райахуран. Уӕди уӕнгӕ ба сӕбӕл нӕ хестӕртӕ ка адтӕй, уци замани адетӕ, уотӕ сӕбӕл ахур нӕ адтӕнцӕ, культур сӕмӕ хъӕбӕр ӕндӕрхузи еу культур кастӕй. Ма кизгӕ дӕр не вардтонцӕ, коргӕ дӕр онӕй кизгӕ нӕ курдтонцӕ, нӕхе медӕги адтӕн. Мах ӕгъдауи ба хӕстӕгӕй мой кӕнун корун ке не гъистӕй, уымӕй фулдӕр ирӕнтти райдӕдтонцӕ, хӕстӕг ирӕнтти ссирдтонцӕ, уӕдта Абхазти, уӕдта Кӕсӕги адӕн нӕхе интерланти нӕхе кӕми цӕрӕн, уоми. Мони хӕццӕ, Турки адӕни хӕццӕ нин на адтӕй дӕсӕмӕ инсӕй анзи раздӕри уӕнгӕ нин атӕ надтан хӕстӕг кӕрӕдземӕ, культур ӕндӕр хузи ке адтӕй. Дин еу хузи адтӕй, фал дин нӕ хӕстӕг кодтон ӕма. Фал уӕдта горӕттӕмӕ цӕун райдӕдтан, уоми цӕрун райдӕдтан, косун райдӕдтан, ахур кӕнун райдӕдтан. Ма цӕбӕл райахур ан, мадта ма ӕвзаг дӕр нин фӕззинӕй, ӕвзагбӕл хецау лӕуун дӕр. Ӕвзаги уӕле дзоргӕ дӕр ма нӕ кодтонцӕ. Ӕвзаг нин куд адтӕй, мӕнӕ хуӕруни хузӕн, нимӕдзуни, дони хузӕн нин адтӕй. Ма ӕвзаг нӕ зонджан зӕгӕ некӕд басагъӕс кодта. Ну ин адтӕй, фал ӕгъдауи уӕле ба нин дзориуонцӕ, зӕгъиуонцӕ, дигорон ирон лӕг атӕ унагӕй, атӕ ӕгъдаугин унагӕй, кадгин унагӕй, кӕдос унагӕй. Ӕгъдау ба нин закъони хузӕн адтӕй. Нӕ хестӕртӕ, нӕ мадтӕлтӕ, фидтӕлтӕ берӕ дзориуонцӕ, амониниуонцӕ нин. Ӕгъдаубӕл бахцул адтӕнцӕ, удта куд ӕгъдаугин адтӕнцӕ нӕ хестӕртӕ, нӕ мадтӕлтӕ, фидтӕлтӕ. Сӕ силӕстӕг ирон, дигорон Осети силӕстӕги хузӕн, нӕлӕстӕг ба лӕги хузӕн адтӕнцӕ. Нур мах уотӕ нӕбал ан ӕнгъӕлдӕн, уоййасӕ. Мӕнӕ нӕ заводи читӕ кӕнӕн, чи аразӕн, уони уин бавдесун нӕ каталог. Нур мах заводи фулдӕр Китайи ке ӕрбаласӕн, учи товартӕ, материалтӕ заводи хонӕн, чи сӕ скӕнӕн, полиуретанӕй хонӕн. Полиуретан ба си, полиуретан мӕнӕ аци къахидари сенӕ бункай. абон мӕнӕй ай цӕмӕй кӕнцӕ, уой мах кӕнӕн, ма сӕ рарветӕн къахидариси бунтӕ ка кӕйонӕн, ото ба ахонӕс кӕнцӕ. Фиццагдӕр ай кӕнӕн, нӕ фулдӕр фулдӕр ай кӕнӕн. Ойӕн ой ба мӕнӕ изолятӕ ка ай эдитӕн хӕдзӕрттӕн, онӕн дӕр полиуретанӕй тухгин изоляторӕй ай, ма айдӕр айдӕр кӕнӕн, ани дӕр нӕ дуккаг худта. Ой, ӕной дӕр мӕнӕ ани ба идитӕ ка хуссӕнтӕ хусгӕ цӕбӕл кӕнӕн. Они тухӕн дӕр еу полиуретан нӕма, аллихузи полиуретан дӕр нӕма е. На лӕстӕг лӕстӕги дзабуртӕ. На гъуддаг ӕй махӕн фулдӕр полиуретан ӕй. Мадӕй фегъосинӕ, кӕцӕй рацудан, куд адтан. Гъӕути нонтӕ Донифарс, мӕ мадӕй рахигъосинӕ, мӕ мадӕн мадӕ адтӕй, фидӕ адтӕй, Донифарсӕрдӕггӕй рацӕугӕ адтӕнцӕ. Фал университети ку ахур кодтон, уӕдта фиццагдӕр мӕ сӕри цума уӕдта сумахмӕ дӕр коммунизм фӕцӕй, фал зин замантӕ адтӕнцӕ уоми дӕр ма уӕдта цӕунтӕ дӕр зин адтӕй, нури хузӕн ӕнцон нӕ адтӕй. Фал мӕ хурфи адтӕй, ӕддагдӕр кӕд цӕудзӕн, рандӕуодзӕн, фӕйиндзӕн, мӕ фунти фӕййининӕ ма кенӕ фӕййидтон, гирддӕр чи бунӕттӕ мӕ фуни фӕййининӕ. Фал фиццаг хатт ку бацудтӕн, уӕдта Школай бацӕуини ку ӕгас ӕсцотӕ фӕндараст уоми ба ӕндӕр куддӕр ӕнахур еу. Нӕ зӕгъун райдзорун охӕн еу адтӕн, моди адтӕн, охӕн еу сагъӕси адтӕн. Раст ку зӕгъон, уӕддӕр гъӕутӕ, хонхтӕ мӕ ке уарзун, хонхи гӕнӕн ку уайдӕ, ма ку цӕринӕ. Город паммайдина интересам, город аллераундер, город Владикавказ, Грозный, Нальчик, хузананси, интересен мемнӕй. Фал нӕхе хонхти хузӕн. Цума уоми ку баззайӕн хонхи еу ӕхсӕвӕ, дууӕ ӕхсӕви, ма бабати хӕццӕ цума уоми адтӕн, уоми уотӕ дӕр уотӕммӕ цӕуй. Ма баба дӕр ӕвӕдзи мӕнӕ ами аци гъӕуй ардӕмӕ рандӕй, донӕй атӕ бахизтӕй. Уӕхӕн сагъӕстӕммӕ фал. Ма нӕхе хонхтӕ берӕ уарзун. Vakıf! Deniz, Seçil, bayanlar gelin. Toplantı. Хатт ку адтӕн ма Чиколай гъӕунги ма кӕстӕртӕ, кизгуттӕ, биччеутӕ, лӕгтӕ, зӕрӕндтӕ нӕй ӕндӕр ӕвзаг, нӕ уруссаг, нӕ ӕндӕр, дигоронау. Ма цума дин хурфи адтӕй, киной хурфи дӕн, отмахи отӕ ахур игъӕлдзӕг. Зӕгъун, ӕз кумӕ бахаудтӕн, куд ба нур ку рандӕун, уӕдта кӕстӕртӕ дӕр, хестӕртӕ дӕр, еугур дӕр уруссагау. Ма нур уруссаг лӕгау лӕгъуз хуарз уой туххӕй нӕ дзорун, фал ай нӕхе ӕвзаги, нӕ мадӕлон ӕвзаги. Ма ба ӕхцӕуӕн нӕй, хуарз нӕ цӕуй мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕхе дигорон нимайун, Иристони адӕнӕй нимайун. Турки ба аллихузи адӕн дӕр цӕруй, алли муггагӕй дӕр ӕй цӕруй. Цард зиндӕр ӕй, ӕнцондӕр ӕй цидӕр гъуддӕгути. Фал кадӕ дзегӕмӕ ку бафӕрсунцӕ, кӕци адӕнӕй дӕ дзега, уӕдта зӕгъун, ӕз Кавкази адӕнӕй дӕр. Кавказ зӕгъун нӕ зонунцӕ, нур Осетия, Ирон, Дигорон зӕгъун, ӕндӕр фулдӕр нӕ лӕдӕрунцӕ. Нур ами идими Кавказ зонунцӕ, ма Кавкази адӕнӕн иди кадӕ е ами. Уӕдта дуккаг ба еугур Кавкази адӕнӕн дӕр черкес зӕгъунцӕ. Ма син уой уотӕ балӕдӕрун кӕн, уӕдта син зӕгъӕн, мах Осетияйӕн, ахон муггагӕн, уоми ахон адӕн дӕр е, ахон ӕвзаг дӕр е. Дигорон зӕгъун, арӕх зӕгъун, фал парахат нӕ кӕнӕн уоми, дех нӕ кӕнӕн. Еу муггагӕ. Ма кӕрӕдзе уарзун, ӕхцулан кӕрӕдзе ба. Алли бон дӕр игъосун, гӕнӕн ку уа, уӕдта дзурдтӕбӕл дӕр мӕхе ахур кӕнун. Фал хури хатт хуарз нӕй, мӕхецӕн ба разарун уотид. Уруссагау музиктӕ дӕр мӕмӕ уонӕмӕ дӕр игъосун. Фал фулдӕр ирис иронау, дигоронау музиктӕ. Туркагау музик хъӕбӕр минкъий игъосун. Фиццаг ку адтӕй, мӕнӕ ма ӕригон ку адтан, университети ку ахур кодтан, уӕд кӕсӕгтӕмӕ хъӕбӕр рӕвдзӕ заргутӕ, турки кӕсӕгтӕмӕ. Ма сӕмӕ хъӕбӕр хицӕ кӕнианӕ. Кӕсӕги ӕвзаг дӕр, дӕр мелодитӕ дӕр гъосмӕ хъӕбӕр дессаг. Ма дигоронау дӕр, иронау дӕр цума хон уӕд на адтӕй айбӕрцӕ популяр зартӕбӕл ка арха зарӕгтӕ, уӕхӕнттӕ нӕмӕ на адтӕй. Нур нӕмӕ хъӕбӕр ӕспиурӕй. Нур дигоронау музике дессӕй ӕвзаги хузӕн иссӕй. Ма хъӕбӕр пайда не взаги туххӕн дӕр. Хуарз зарӕгтӕ нӕмӕ е, зар артисттӕ нӕмӕ е. Рӕвдзӕдӕр музиктӕ кӕнцӕ, зарӕгтӕ кӕнцӕ, ма сӕ берӕ уарзӕн, хъӕбӕр сӕмӕ игъосун алли бон дӕр. Бизнеси туххӕн number one ӕй Истанбул, центр ӕй. Цӕруни туххӕн дӕр хуарз, зелуни, фал трафик минкъий проблем. Фал бизнеси туххӕн, куст кӕнуни туххӕй ӕригон адӕмти туххӕн ӕрбацӕуӕн. Нӕхецӕй дӕр еунӕг Турки ка цӕруй, уонӕй нӕ. Кӕд гӕнӕн е нӕхе биччеутӕ дӕр ма ӕригон адӕмтӕ дӕр ести кӕнун ке фӕндуй, уотӕ гъӕуама устур горӕтти, Стамбули, Мӕскуи хузӕн бизнес дӕр тухгиндӕр кӕми, хъаурӕгиндӕр, сӕйрагдӕр, уӕхӕн еу горӕт ӕй Истанбул. Фал цӕруни туххӕн ба хӕдзарӕ ма минкъий зин ӕй. Çatalın sağından devam edin. ...600 metre sonra hafif sağa yönelin. Турки адӕм Уӕрӕсе адӕм берӕ уарзунцӕ, уарзгӕ сӕ берӕ, цӕмӕ сӕ берӕ уарзунцӕ. Дзӕбӕх бизнес бакодтонцӕ уруссӕгти хӕццӕ. Сӕ политикӕ хуарз ӕй. Фиццаг ку рбацудтӕн 2000 анзи ма ӕртиккаг анзи, уӕд алцидӕр зин адтӕй системӕ уоми визӕ, адӕмти сӕртӕ дӕр ӕндӕрхузи. Уоми дӕ алцидӕр фарста, ци рбацудтӕ, цӕмӕ рбацудтӕ, ба дӕ фӕллайун кӕниуонцӕ, уонӕн гӕгъӕдитӕ финсунтӕ, ӕндӕртӕй. Нур минкъий фенцондӕр ӕй. Нур кӕмӕ цӕуӕн, вакыф кӕмӕй зӕгъӕн, Алан вакфы ке хонӕн. Society. Рохсаг уӕд Ремзи хъӕбӕр фӕйархайдта. Гъӕуама нӕ культур, не взаг ами дӕр нӕ ном ма берӕ хъамат фӕккодта. Нур ба Садреттин дӕр уотӕ хъаматхӕй. Хуцау исарази уӕд. Selamlar. İsmail Bey, nasılsın? Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланӕн мӕнӕ ацы залы ном у Хоситы Самийы номыл зал. Хоситы Сами рухсаг уӕнт, куы амарди, уӕдӕй ӕрмӕнхъӕлдӕн 20 азӕй фылдӕр цӕуы. Ӕмӕ Хоситы Сами Ирыстонмӕ нырма куы нӕ ацыди, уӕд ӕнӕлӕугӕ дам афтӕ загъта: Ирыстоны нӕ фенгӕйӕ куы амӕлон, уӕд мӕ цӕст гомӕй иннӕ дунеймӕ ацӕудзынӕн. Уый асӕй фӕндыди. Ӕмӕ Ирыстонмӕ ацыдысты, дыууӕ къуыри дзӕбӕх фӕзылдысты, хъӕлдзӕгӕй ӕрбацыдысты. Мадам Самалиоты йемӕ чи уыди, йе мбӕлттӕ, уыдон загътой, амӕй фӕстӕмӕ, дам, Камалон уӕддӕр ницы кӕны, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕцы бон ӕрбацыди Ирыстонӕй, уыцы бон, бонмӕ хӕстӕг, фӕрынчыни инфарктӕй ӕмӕ амарди. Уал аз уый кой фӕкодта Ирыстоны ӕнӕфенгӕ куы амӕлон, уӕд мӕ цӕстӕгомӕй ацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мах дӕр ацы залы уый ном сӕвӕрдтам рухсаг уӕнт Хосойты Самийы ном. Ӕз Стамбулмӕ куы рацыдтӕн, еци анз ӕхсӕнад нӕма адтӕй. Кӕсгон ӕхсӕнадмӕ фӕццӕуианӕ ӕма ракӕниуонцӕ хуцаубони сахат изӕри фарастӕмӕрдӕги махӕн раттиуонцӕ ирӕнттӕн, дигорӕнттӕн, ма мах ӕрӕмбурд уианӕ. Ма еу къуар хатти ӕрӕмбурд ан, уӕдта загътан, мах дӕр нӕхецӕн еу ӕхсӕнадӕ ӕрсадзӕн. Ма цӕмӕ гъулӕг фӕккастӕй ӕртӕсгӕнӕ кӕнтӕ. Ку загътан черкестӕ еуан атӕйан ма сумах ма ӕртӕсетитӕ ма загътан мах ӕртӕсгӕнӕ кӕнӕн. Нӕхецӕн еу бунат кӕнӕн. Игон кӕнбӕл архайӕн ма. Уӕд мӕн рохсаг уӕд Ремзи баархайдта ма ачирам Alan Vakfı райгон кодта. Ӕз уӕд Анкарайы уыдтӕн, куы йӕ сарӕзтой, уӕд Истанбул нӕ уыдтӕн. Мӕ цал азы цӕуы, ӕнхъӕлдӕн, дыууӕмӕ дӕсмӕ ссӕдз. Кӕрӕдзийӕ дард уӕдӕ стыр горӕты цӕрӕм. Мӕ не взаг, не гъдау ма ферох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Архайӕм, нӕ фадат цас у, уыйас. Ам ӕрӕмбырд вӕййӕм. Мӕ хуыцаубон ӕрӕмбырд вӕййӕм, бӕрӕгбон саразӕм, фӕбадӕм, фӕныхас кӕнӕм, хъазт саразӕм, ахӕм иу нын программӕ нӕ вӕййы. Ирыстоны сымах федыл ахуыр стут мыггагы бонтыл. Уый нӕ уыди Турчы мах ферох кодтам ӕмӕ мыггагы бонтӕ аразынмӕ бавнӕлдтам. Алы аз, ӕнхъӕлдӕн 25 азӕй ирмӕ, алы аз 20 сывӕллон ӕви иу гыццыл фылдӕр, иу гыццыл къаддӕр вӕййы азӕй-азмӕ нӕхи сывӕллӕттӕн университеты чи кӕсы, уыдонӕн алы мӕй бӕлвырд иу ӕхца бафидӕм, баххуыс кӕнӕм. Ve burada bu vakfa gelmemizin en büyük sebeplerinden birisi o setlerin birlikteliğini korumak. O set arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz, toplanıyoruz. Beraber eğlenceler düzenliyoruz. Gerek büyüklerle beraber oluyor, gerek gençler kendi aralarında toplanıyor, sohbet ediyor. Dans ekibimiz var. Kalabalık, 16 çiftten fazla. Hafta sonları dans ediyoruz. Burada hocamız bize dansımızı en iyi şekilde öğretmeye çalışıyor. Şarkılarımızı oradaki gibi burada da öğrenerek göstermeye çalışıyoruz. Tarihimizi öğrenmeye çalışıyoruz. Burada büyüklerimizle sohbet ediyoruz. Onların bize öğreteceği birçok şey var. Onları bize öğrettikleri kadar elimizden geldiğince öğrenmeye çalışıyoruz. Burada bir kültürü yaşatmaya çalışıyoruz. Büyük bir toplumun içerisindeyiz, metropolün içerisindeyiz. Bu metropolde çoğu zaman bu kültürün uzağında kalıyoruz. Buraya gelerek bazen dans yapıyoruz, bazen müzik çalıyoruz, bazen akordeon öğreniyor arkadaşlar. Yani bunlar sürekli bir kültürü yaşatma gayretinde olarak ilerliyoruz. Onun dışında Osetya'dan misafirlerimiz geliyor. Onlar da şaşırıyor. Burada bizi gördükten sonra, dansların hala devam ettiğini gördükten sonra belki dil bilmiyoruz ama bazı noktalarda mesela dansta anlaşabiliyoruz. Yani dilin yokluğunu dansla kapatabiliyoruz aslında.